Pol beba kaitoni samung tangnai rokno khapang ruwo tei hambai ruwo. Tamni hinba borokni chuba mamani se bo asik kwbangma thayo kaitorni kothoma kahamno pirimano. Chuba nai rokno hambai busik seruna nang abono nang saideman. Puilawo ang mothangnai sa subrai Jisu Kristo ni mungbai o langmani khorang panda no nai tongnai jo to takhuk tai bukhuk songno ani kha kaham chibai ruwi o pandawo lamjok sogo norokno hambai sal brum brum kaitorni kokthai rokno ti o pandani bisingti srungi tongmani bagi jeng tinike elembakni kok srunglainai rum bijapni remchi dokni tangcharni simi tangchiba jora no tiye oroke jeng srungi manlainai chubanai rokno hambai runa nango pol beba kaitorni samung tangnai rokno khapang ruwo hambai ruwo tamni hinba borokni chuba mamani se pol kwbang ma thayo kaitorni kothoma kahamno pirimano baksaba samung bai chubakha baksaba suriwui chubakha baksaba baithang phanruwui chubakha baksaba chamung nungmung bai chubakha podre podkhe chubabaikha kaitorni samungo a chuba nai rokno pol hambai riyawi tongwi semania phaidi okok thai rokno kaham ke khnalaina sakang rizap mung tangsa khnamani bisingti chini khano tiyar khlailayana Jisu nono Langmani ani khale kwchang kaito nono Langmani ani khale tong thogo Jisu nono Langmani ani khale
Kanai tongjanai khafangni kiching mothangnaise subrai Jisu Kristoni mungoi khafang yafaroi langmani khorang pandao khakufurbai nono lamsokjao thangnai pandao chung romni berem kaisidokni botang tangsani simi tangsini jora khana laikha o berem no chung abo haikino raisai ralaikha o berem chung nugo Paul romni Kristoni takubukhurugno khafang rohormani koktuma tini kheseng o beremni botang tangcharni simi tangsi bazara khana laigra siana khnai tongjanai khafangni kiching chung thangnai pandao khana laikha Paul romni Kristoni bororokno khafang rohormani koktuma boni khafang rohormani koktuma o berem kaisidok paithak jora chung mano abo baino tini bosung abo rokno no khnai thanglainaikho tei sak kising sak bahake bam salaina nang khafang ralaina nang challaina nang hamjak laina nang serenglaina botang tangchar nesimi tangchuku jora abono phadi khanalaina Paul moni khafang rohornani bo sinima rokno Kristoni bororokno khafang ranani bo pogya thangnai pandao chung khanalai phaimani bo alango sobjak phru takhungni robai malaimani borokno sudana bo pogya akulla Priscilla sono bo pogya phobe hnainai bri khoroksa bokhuk bri rokni tuiphang hanimana mothano naikolnai rokni bere bo haino boni koktunno rumo tunerinai bono yasakdi hanai sahornani bo pogya phadi botang tangchar bai tangchukuno khana laigrana oro hai hanai sijak tongo subrai ni tei khajani ampliat no khafang rohoro Kristoni samungo chini logi song urban bai ani khajani stakuno khafang rohoro amplias ingkha selengsani bumung obumung yaphangne Kristoni bororokni mangkhor ketakom rogo tongma rogo sijak jeng mano belai borom khlaijakni borokni bumung o borok belai khena borom khlaijagui tongmani bo khoroksa seleng
subrai Jisu Kristo no manei mothao tei Kristo ni bororo ni bisingo samung kaham tangmani bagai belai khena borom khlaijaknai borok bongkha Paul bai Kristo ni thani tubujaknai bukhani borok Paul ni thani no bo subrai Jisu Kristo ni kothma no khanao mano te poito khlayo jeng khorobo sungno Kristo ni thani tubui mankhana khorobo sungno tubui manibo jeng cheri tong belai sinani nango sorongnani nango Kristo ni bororok no khabai sakagui tongmani abosaya Paul boni bororok no bo Kristo ni thani tu mani bororok no belai kheno chero hasalo tong tui phano borok ni kaham hamya nayo borok no khafang rohoro angui mano chung hasalo tonglayo hai phano chalai mongle chung ma tonglai dai suri lai mongle chung ma tonglai nai mong khui khafang roholai mongbo ma tongnai mong khui omono chung elembago mano Paul ni thani omono no chung srungo tei khoroksa ni bumungkha urbane o urbane bo khoroksa seleng ni bumungno hake seleng rok sudana subrai Jisu Kristo no poito khlaibe kha afro amolo seleng mane kheno phali paijak pun togrok no chung paina mahai borok no paina mano seleng khai urbane chongrok amhai no bororok tongbai mane bo bahai no subrai Jisu Kristo no mathangnai sanai poito khlaikha bo kameni no borok arono bo asayo toro boni bumungbai no jeng siu poito khlainai bodolo bo samung tangnani kasrang hanai hanjago bumungbai no bo seleng ni bumung yogjak eba seleng yani bumung amtirok oro bible jeng bano bumung nukheno saimana bo Greek ni borok eba Rom ni borok eba Judai ni borok eba Haiti dofa ni borok hai hinai nai bumung nukheno siniu saimano jeng chini bororok no wan sugui naikhe chini bororok ni bumung bai amo borok dofa ni borok nei jeng sakbai thangrok sudase siniya chini ongklogo chini hodani bumung suijak ri hingkhe chini borok dofani borok de borok ya bumung baile tei sini kari nalai mayasang bumung belai samunango chini tongma hafarok ni bumung chini baithang ni bumung aworok chini baithang ni mani kokbai no phalainani nango jeng bible abono no nugo urbane hanai bumung manma baino omo seleng sani bumung hanai jeng saimano tei khoroksani bumung khanadi bongkha stakis hanjago o stakis engkha ha bubagra bosongni borok nukhade urbane humabai seleng sani bumung nei jeng siwo stakis humabai ha bubagrani bosongni borok noyungmani borok hanai sijago jeng hakai side sini jak chini bumung no khnama bai no borok dofani bumung nei o borokle borok dofani borok hanai chini sakbai thangna sini saide man naiside amongkha chalani bumung nari chalani bumung de burini bumung de abobo stakis mabaino siniu chini borok ni bisingo bahaino chalani bumung no khe
जों थेपावो राय थेपावो अमाहायखे रमदी सुब्राय एबा वारांगा साकुफुर उनके कुफुला कुफुती हायख्लायनाय कसमती कसमला हनैनाय फाललायो बुमुं खोनाखेना चला हायखे बुरै हनै साइमानो अस्ताखिस नबहायनो चलानि बुमुं हनैनाय खोनाखेना साइमानो हाबुबाग्रानि नकनि बरक हनैबो साइमानो अमाहायखेनो सिनिजांनो नाङानो हासाला तंतुइनो रित गानजाक चुमजाक नुखाखे अमले चिनि दफानि बरक हनै सिनिजागना नाङानो आबो बाय बुइनो नायस्लाना नांगिया हामिया हना नांगिया नों मोजांमा बाय से नों मोजांगौ ते खरकसा मोजांमा बाय ते खरकसा मोजांगौ आबोनि बागैनो जों बुमुं तै चिनि हुकुमुरकनो मा हामजाकथाय मा नारकथाय पल अर अमन्तैनो फोरोंगौ ब पलनि बोखानि बरक सिम्मिया मथानि ब बोखानि बरक स्टाकै संजागनाय हा बुग्रानि बसंनि बरक से मथानि तैफां बोखानि बरक से हनजागौ चिनि हा बुबाग्रा रक ते बनि बसं रक चिनि दफानि तैफां रक मथानि बोखानि बरक हनजागना नाङानो ख्रिस्टनि बोखानि बरक हनजागना नाङानो काइटनि सामुं तांनाय रकनि बोखानि बरक हनजागना नाङानो आफ्रुसै नायथौयै फैनाय चिनि हा चिनि दफा जिसुनो सिनिना नाङानो बरक कतर हनजागनाय रक सिनाय नुंनाय हनजागनाय रक गोरों हनजागनाय रक तैफां हनजागनाय रक बरकनो जिसुनो सिनिग्रानानि नांनाय बेरेम काइचिदकनि बतां तांचिनो नायदि अरहाय हनै सिजाक दङ ख्रिस्टनि बागै मारि बुजाक आपेलिनो खाफां रहरो आरिस्टबुलनि नकनि बररकनो खाफां रहरो पल हासालो तंदुतै जतनि बुमुं मानो नायदि जों हासालो तंनायरनो सिसिनि हर खाफांनि बररकनो जों पगैदे थां आपेलेस ओंखा ग्रीकनि बुमुं हायफानो जुदायनि बुमुंबो ओङैमानो जुदाय रक एबा ग्रीक रक अबुमुंनो नाथक जागौ अबुमुंखे जुदाय रकनि बुमुं हनै बेलाय खेनो सिजागौ बखे बेलाय सातक जागै थांगै तंरुकनाय बरक ओ आपेलेस हजागनाय कक्टमा ओ साजागौ बखे स्मिरनानि एबा हेराक्लेयानि बिशप हनै आरिस्टबुलास संखाखे बिशप लाइटफुट हेरदनि बुसुक हनै साव आबो सयफानो ngैमानो हेरद ओंखा हा बुबाग्रा बनि बुसुक नादि हा बुबाग्रानि बुसुक रक एबा हा बुबाग्रानि नकनि बरक बहायनो जिसुनो पयतो खायनाय दङ सेलें रक सिमिया आलंगो सबजाग रक सिमिया पल बरक कतर नेसिमी बरक कुसु जरा जत्तनि थानि कथमा काहाम बिरखा हाखे हेरदनि बुसुक फानो ngैमानो ओ आरिस्टबुलास आबो सय फानो ngैमानो हायाखेबा ब आरिस्टबुलासनि सेलें फानो ngैमानो उलबनि नकफांनि बुमुंनो तै फानो ब तंखना दाकं बनो तै आसकजों स्राय स्रायखे सिसक याबा हायफानो ब हाबुबाग्रा हेरदनि नकनिनो बरक ब बहायनो जिसुनो यासाका पयतो खालायो बतां तांसि सानो नायदि आरो हायहनै पल सावो आनि बरक हेरदिया बाय नारसिकनि नकनि ख्रिस्टनि ताखुक रकनो खाफां रहरो हेरदियान ओंखा हेरद बसंनि बरक हेरद ओंखा
busa bubagra boni bosongni borok Herodian hanjaknai Polni gamini borok Wngya kheba bo Herod bosongni borokni selengphano wngui mano nokphangni bumung naragui sinijaknani bagui bo abumung no naragui phano mano o bumung khe judai dofani bumung borok bo judai no naidi khe judai hinei bumung baino sinijak kharo baino bo Narcissus hinei te khoroksa bo wngkha Agrippa bai butharjaknai borok boni seleng ulo boni bumung nakhna a borok no Narcissa hakit tabuk botang tangchi knai oro hai hinei jeng swijak mano subraini samung khlainai trufaina bai trufo sano khafang rohoro subraini bagui belai samung khlainai ani khajani parsinobo khafang rohoro trifena bai traifona song wngkha birisuk mang mothani birisuk rok borok o bukhukni rok borok buma kaisini bwsarok no wngkhana borok ulo Kristoni aro phaikha borok Paul no belai kheno chubalaikha boni samungo borok aprokhe Romni mothani samung tangnai rok wngbaikha Parsis khe tei khoroksa bukhuk bo khe selengjigya swkangni bwrwi khoroknai rok khe selengjig rok tongbai mani abo baino Tryphona bai Tryphena songni slai tei bo chubanai wngui mano o bukhuk botang tangchi tha monaidi belai kaham khe subraini samung khlainai rufno phia ano busa haikhe nainai boni bumano bohaino ang khafang rohoro Ruf eba Rufus hanmani khe kwchang hanmani o bwrwi jefro Paul bukhaki philei Jerusalem phaio yachak jaglia afro boni nogo bono tongrui mani Ruf haikhe no bono busa hanai tonrokha bono bo khafang bor horo phaidi chingbai chingbo haino khafang rolaina sranglayana Hambai panda no paya sak jora norok khalogui nai tongmani bagui tebo hambai o panda ni bisingti norok kaitoni kokthai rok no srengui tongmani bagui jeng tini ni panda ni bisingti srengui manlaikha chubanai rok no hambai runa nango jeng jefro chubanai rok no hambai ruo afro ke a chubanai rok teibo bwkha srangui teibo bo chubana muchungjago abo haikhe no poito khlainai rok ni bisingo khoroksa tei khoroksa chuba laimung bariwo kaitoni samung sikango kwbangma borok rok kaitoni pohor nugui Kristono sinina ma sakthar bainai elembak chungno tongmung kaham simi se phurungo boi bai bahai khe tongnai
kaham engnai abono simise elembak jungno phurungo phaidi okok thairokni bage kaito no hambai renai surinai chukno hani mayak nang afa kaito no ojora wo belai ke hambai maruwo tamni hinke subrai tinini pandani bisingti nungchungno haino hai khoroksa bai khoroksa chuba lai tongdi hne hamjak lai tongdi hne nungchungno katal khe phurungka hambai omoni bage nini okok thai kathang rokno chungteibu kahamke bujiwi manna bage nungchungno phanrodi o subrai ojora wo teibu suri masano nini sajik sajla o pandano nai tongnai nungborokni nukhungo hamari rodi subrai nungborokni sak hamya jorawo nungborokni sak tangai nung hamri rodi borokni jingjal birman tekto kosto jorawo o subrai nung borokno khairok jadi borokni birma jingjal tekto no nung hakchal khlai redi o mol hamya jorawo nono chungnango nung chungbai baksa tongdi bebak nini thani se yaparo nini khairok mani chungnango o subrai nini hamjak mung chungtei bunango nono bo chung hambai ruwi nini thani simi se yasku sungui nono simi se chung suri wi tongai manani bage o subrai nung chini jotoni khau nung koksadi nung jotono nung phanrodi bebak nini thani se yaparo o chikonsa suri mani muthangnai sa subrai jisu kristo ni mungbai suri sano amen hambai pandano paya sak jora khalogoi nai tongmani bage buskangni pandao chung tebu kaham kaham serenglainai tinini pandao chung tamono serengkha amono chung moito khlailayana kaitor chungno tamo phurungna nai amono teibu chung bukhawo chobna nanglayana teibu chung kaham kaham serenglainai buskangni pandao phaidi buskangni pandao haino hai malainai kaitor no nini nogo jotono katal khe hamari khlaithung hambai khapangni takhuk teibu khuk song kha khlayo norok chini langmani khorang panda chajakna hanei chajagi tongkha khe norok chungno miss call rudi nini miss call chini bage belai khe nangkhuk mani chung tongthogei norok ni mung mangpili taini kuma hathi barsawo waisa khe saklayo जोंनो गोबां खे मिस कल ते फोन कल खायनाय रक ते यूट्यूब रगो कमेन्ट खायनाय रकनि मुं ओंखा खरकसा के मिसेस सबिता देबबर्मा किशंपारा वेस्ट त्रिपुरा ते खरकसा के शंकर देबबर्मा मानदाय वेस्ट त्रिपुरा जिनी मिस कल नंबर ओंखा 044490812007 norok teibo saiman namu chungkhake chungno call khaimano chini phone number onkha 8414859961 norok chini nikuma saiman nakhe tv screen o naimano norok jotono khaksangi tongthung te kaham khe tongbai thung hambai